Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi rero uri hejuru tugira tuganire iki? Ego, uyu munsi tugira tuganire kuco bita urunyagara. Urunyagara ushobora kuba wibaza uti mbega urunyagara niki? Urunyagara niko bita kandi urusama. Reka tururabe rero hanyuma duce tubandanya. Urunyagara. C'est comme ça. Murakoze cane. Urunyagara ariko rusama murahejeje kugwibonera, sinosigura vyinshi kuko uwutararuzi yarumenye, yabonye ibigize urusama ariko runyagara. None inyuma wabonye iki? Nuko inyuma hari akarende, ni kirende, hanyuma rero hejuru kiba gitoboye bagaheza bagashingamwo igiti bashobora gufata, hanyuma imbere baba bashizemwo utuntu bakajegeza. Mugabo urashobora kwibaza uti none harya imbere turya bajegeza nuduki? Yoba ari amabuye, vyoba ari ibiharage, vyoba ari iki? Gusa urumva yuko ari intete. Nuko rero harya urusama ariko urunyagara, turya tuntu bashira imbere ni imbuto z'umurinzi, ni imbuto z'igiti bita umurinzi. Umurinzi rero mwaragiye murabona akamaro kawo mu mico n'akaranga vy'Uburundi, nk'aho umwami wese yaba ahari ikirimba c'umwami, mu kigo hama hateye igiti c'umurinzi. Musi y'igiti c'umurinzi rero niho yaza kwicara iyo hageze kuzirikana amabanga ahambaye y'igihugu, niyo hari nk'abateye igihugu canke ibindi abona bihambaye abwirizwa kuzirikana kugira arabe ingene vyogenda kugira igihugu gitekane, yabwirizwa kwicara musi ya nyagiti c'umurinzi. Nuko rero ico giti rero nico cavako udutete twaco, akaba aritwo batwita uburunga, nitwo bashira rero kuri rurya rusama ubonye. None iyo umuntu atarose imbuto z'umurinzi wibaza ko yaca akoresha iki? Hari n'abaca bashiramwo ubushaza. Nuko rero niko vyari bimeze. None urunyagara rwakora bihe ibihe? Ubwa mbere ico twokubwira nuko urusama rwakoreshwa n'abapfumu mu gihe bariko barapfumura, baba bafise inyagara, hari abapfumu baba bafise inyagara, hanyuma akaza ararujegeza. Nkaba niyumvira yuko kwari nko guhamagara izo nguvu ziwe zaba zitaboneka. Ubugira kabiri rwakora hehe? Uburyo bwa kabiri hari mu kubandwa. Mbega kubandwa vyari iki? Kubandwa kwari ugusenga Imana babicishije ku mwami Kiranga. Niho rero ico gihe rero imandwa baba bafise inyagara, hari akabyino bariko barabandwa kuri Nyibutsa Akaranga TV, urashobora kukabona. Ugaca usanga rero urusama rwarakora. Hari n'akaririmbo kahora karangiza ibiganiro kw'iradiyo imwe yo mu Burundi iyo bita Bonesha FM, hariho akabyino kavuga intambo, kavugamwo kubandwa, warumva bavugamwo iyo jambo urusama. Iry'imbandwa rikaguma, iry'imbandwa rikaguma, ewe popoto, urusama rukayaga, hewe popota, urusama rukayaga, hewe popota. Aho twagomba gushika naho, urusama rukayaga, hewe popota, iry'imbandwa rikaguma. Twumvise rero ijambo urusama aho rica rikora, aho hari hehe? Iry'imbandwa rikaguma. Iry'imbandwa, twumvise imbandwa canke imandwa n'abantu baba bari mw'ibanga ryo kubandwa. Nuko rero urusama rwaca rukora mu bihe vyo kubandwa. Nabo barukoresha gute? Wasanga baguma barujegeza. Mw'ico gihe rero ruca rumera nk'igikoresho c'umuziki kugira ngo ivyo birori birimwo
biryohe, niko jewe ndabibona, kuko urabona bararuzungagiza ugasanga ni benshi baguma bajegeza bikajana n'umudiho, iry'imbandwa rikaguma, iry'imbandwa rikaguma. Urabona yuko ngaha haca hajamwo ikijanye n'umudiho n'ingero mugere, hanyuma abantu rero bagaheza bakaryoherwa. Mawe mawe hari inkingi n'uburiri, aha rero n'urunyagara mfise akavuga mawe mawe hari inkingi n'uburiri, mawe mawe hari inkingi n'uburiri. Uca ubona yuko abo bantu baryoherwa cane iyo bashizemwo urunyagara. Nuko rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, murashoboye kubona urunyagara kandi murumvise n'akamaro karwo. Nuko rero tuzosubire mu bihe bizokurikira, mugire amahoro. Sindabasezeye kuko murazi yuko twamana, ariko rero dukurane kw'amaso, ndababwire nti tuzosubira mu biganiro vyo hanyuma. Mugire amahoro, mubandanye mushigikira ikiganiro mu vyo mushoboye mu kukibwira abandi, ego no guha inkuru canke twebwe mukaduha babakurambere aho muzi mukabarangira, ngira mwarabonye yuko aho twama twishikira kugira ngo tuyage abaribo. Murakoze rero, mugire amahoro.